Hello, ripengrang. Rimchakso sakantikon ia gitalgipa video-na. Nike da·alni video-de ian dingtangmancha bilsi gital cha·ani video ong·gen. Uni gimin ia somainiko dingtangmancha ia gitalgipa bilsiko dingtangmancha manianiko dingtangmancha na·simangna video ka·nike mesoktenga. Aro ia somainiko gitalgipa bilsio dingtangmancha cha·a ringanirangko na·simangna kan·dike video-o mesokatenga. Uni gimin dingtangmancha na·simang video-ko niangaibo. Na·simangna je chasringchakanirangkoba chinga na·simangna mesokatgen. Aro unbaksana cha·a ringa ja·mano chinga chrok mesanirangkoba dakgen. Uarang gimikkon na·simangna video-o ra·napatgenmo. Uni gimin hai niangaibo. Aro dingtangmancha jemangan gitalgipa ong·e angni channel-ona re·baengachim, na·simang dakchakachi support ka·pabo. Aro gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·an baksa comment ka·e donangpabo. Sakantikon ia somainiko didiataniko bon·paa. Uni gimin ia somainiko chingni cha·jinmagipa biapona re·angengaha. Jeba ong·china na·simangna biaprangkoba mesokatgen. Hello, mai, na·ba bilsi gital cha·jinmanio baksa re·bapa? Ha? Bachikatengjok da, ha? Bachikatengjok? Hai. Nang·ni cha·aniko ia somoio mesokatpata ripengrangba. Cha·engaba. Acha, maike nika? Cha·anirangde namaba da pete. Acha, name jokmo. Bilsio changsamo ian? Bilsio changsa chinga cha·na. Sumaya nokma ya. Ya nokma. Hai, gipinrangko mesokatna. Ia bang·toka bewal, da·o bilsi gital cha·jinmanio bakko ra·giparang bang·a, adita, da·alde. Acha, indakemna ian chingni boss ne, ripengrang. Ga·sugipa. Bilsi gital man·tokenga. Gimikko mesokatamo. Do japak cha·engama, mama? Oe, cha·enga. Acha. Ian bilsio bon·kamgipa an·senganimo? Sani phone-ko sani. Nara angjongara bijak maike nika? Namama namja? Ha? Namayamo? Namaya. Bijak toma tojabi. Tojok, acha. Ira bonang. Bijak mai rokom nika? Namamo? Acha. Acha. Name cha·bo. Adara, bijak maike nika? Namamo? Mani, bijak maike nika? Bilsi gitalo nike cha·ora, song nokkoba an·ching an·chinga. Aro noksi angni cha·ora, songtamo cha·ora, bilsi sangsa cha·ora, bilongen a·ba an·chinga. Ingsa cha·oba namba nambata. Acha. Ia dakdilgipa gipa cha anga mitela. Ia sanaya. Maike nika? Cha·ringade namjok. Acha. Nangba dala dala. Acha. Kurang dala dala. Aro iano Catholic, Baptist, dingtang dingtang denomination-ni manderangba donga. Acha, acha. Ian skanggipa denomination-rangni nangrimanikoba anga nikenga. Oe, oe, mo. Acha, mitelbeamo. Sida cha·ani experience-ko name talasrangbo. Sengbo dikdiksa da·o, cha·eming aganatna. Aya, anda kisama. Bisa talatna man·gen ma. Dingtangmancha anga bio bilsi gital cha·ani experience-ko anga bio sing·na gita am·enga, bia talatgen. Dingtangmancha bilsi gitalko cha·anio maikai bia experience-rangko man·a. Unigimin anga bio adita sing·sandianiko dakna gita am·enga, bia aganchakna gita am·engana, bia ready ong·enga, unigimin bio sing·enga. Acha nang·ni ia bilsi gitalko cha·anio na·ara nang·ni experience-ko ia somoio talatna gita man·genma? Oe, dake anbo? Krasana be? Oe, jok. Cha·ani ning·anirangde dal·de. Aro kusi ong·jok. Acha. Iako sanding gita dakarigimin. Acha. Nagrede namaya. Acha. Ia side. Ripengrang, ian angni adatang. Na·simangna da·o video mesokatenga ne. Unigimin nameke mandeko nie ma·sie ra·bo, dingtangmancha video na·simangna janapatengjokmo. Unigimin namnikgenchimode, video-ko like mo. Hai jongrang. Name reke okkae cha·rimbone. Oe. Ian an·chingni bilsio changsa an·senganide, kusi ong·anide mo. Indakemina, namede nikaia konba? Acha. Name nikaia mo? Sa, sa.